Rapportørit sulianut amerligaluttuinnartunut angummassinnaajumallutik amerlanerulerusupput. Amerlanerorusuppugut tassa sulianut amerligaluttuinnartunut angummassinnaajumalluta uippakajaarpallaartut sulisarnissarput pitsaanerunerussammat ullumikkorninngaanniit. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sulianut amerligaluttuinnartunut angummassinnaajumalluta amerlanerorusuppugut. Nunatsinni Portørit Peqatigiiffianni siulittaasoq taama oqarpoq. Nuummi portørit suliassaqartangaarmata pinasuartunut ikiuukkiartorlutik ilaatigut ornigutipallassinnaaneq ajortut taassuma nassuiaatigaa. Tassa ukua piareersimaqataasarput pisunut annertuunut pisoqassatillugu. Nuummi portørit qanoq amerlatiginissaat kingullermik 2004-mi aalajangerneqarnikuuvoq. Dronning Ingridip napparsimmavissuani 22-ullutik paarlattaasullu ilanngullugit 30-nik amerlassuseqarlutik. Amerlanerunissartillu pisariaqartileqqavaat. 2004-minngaanniit ullumikkumut suliassat amerliartupiloornikuupput. Nuuk inuttusiartupiloornikuuvoq alliartupiloornikuulluni, taamaattumillu ulapputiinnaavik ingerlarsulertaratta angummanniaannaavik suliaqaannaavik. Sullitassat amerliartortillugit aamma sulisut amerlanerusariaqarnerat pisariaqartoq portørip oqaatigaa. Amerlanerorusuppugut tassa sulianut amerligaluttuinnartunut angummassinnaajumalluta uippakajaarpallaartut sulisarnissarput pitsaanerunerussammat ullumikkorninngaanniit. Nuummi portørit uninngasunik angallassitillutik pinasuartunut ikiuukkiartorlutik ilaatigut ornigutipallassinnaaneq ajorput. Assersuutigalugu krampertoqarpat, uummamminik unittoortoqarpat, suliat aatsaat naammasseqqaarlugit, taava aatsaat taanna ornittariaqartarparput ilaanni minutserpassuit qaangiuttut. Nuuk 20.000-it missaannik inoqarpoq. Illoqarfiup innuttaasuisa sullinnerisa saniatigut aamma sinerissamiit nakorsiarlutik tikittut portørinit sullinneqartarput. Portørit pinartoqartillugu ikiuukkiartortussat piareersimasut pingasuupput. Taakku saniatigut napparsimmaviup iluani uninngasunik suliaritittussanilluunniit angallassisut pingasuullutik. Tassa taakkua saniatigut aamma toqungasulerisarpugut. Taassuma saniatigut aamma illoqarfimminngaanniit nakorsiartut, aamma aasassat, aamma aaneqartarput, biiliunneqartarput, taakku ambulancertuunit saniatigut, illup iluani suliaqarnit saniatigut, taakku tamarmik aaqqissuussamik ullut tamaat suliarineqartarput. Portøritut sulineq aaqqissuuteqqinneqartariaqarsoraa taamaaliortoqassappallu ilaqqinneqartariaqartut Nunatsinni Portørit Peqatigiiffianni siulittaasup nalilerpaa. Taamaattumik tamakkua pinasuartumik sulingasuarnissamut pitsaanerusumik sullissisinnaanitsinni periarfissiissagaluarpoq. Imaat inuit taakkua pisariaqartinneqartut inuttarileraluarutsigit. Nunatsinni Portørit Peqatigiiffianni siulittaasutut Ludvig Larsenip Nuummiinnaanngitsoq suleqatini pitsaanerusunik suliffimmi atugassaqartitaanissaminnik pisariaqartitsisut takusinnaavaa. Minikkusunngeqaakka sinerissamiittut, aamma taakkua, taakkununnga atugassaqartitaasut aamma ullumikkornit pitsaanerusariaqartut oqariartuutinnikuuarput sundhedsledelsimut taava peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmut. Nuna tamakkerlugu portøritut sulisut 70-iusut Ludvig Larsenip paasissutissiissutigaa. Eqqiaasut arfineq-pingasut soraarsinneqarnerat pillugu Peqqinnissaqarfik isornartorsiorneqarpoq. Soraarsitaasut malittarisassat atuuttut malillugit soraarsinneqartut Peqqinnissaqarfimmiit allakkatigut akissutaanni paasissutissiissutigineqarpoq. Dronning Ingridip napparsimmavissuani eqqiaasut arfineq-pingasut maajip 29-anni soraarsinneqarput. Suliffeqarfiup avataaneersup eqqiaanermi suliassat ilarujussuanik suliaqartalernissaa tunngavilersuutigineqarpoq. Soraarsinneqartut ilaata Laura Frederiksenip soraarsinneqarnissaminnut allakkamut akissuteqarnissamut sapaatip akunneranik periarfissinneqarsimallutik aamma sulisitsisut sinniisaannik ataatsimeeqateqarsimanatik soraarsinneqarnissaminnullu nassuiaateqarfigineqarsimanatik KNR-imut oqaatigaa. KNR Kalaallit Nunaanni Peqqinnissaqarfimmit oqaaseqaammit maanna tigusaqarpoq. Peqqinnissaqarfiup soraarsitsinerit nunatsinni napparsimmavissuarmi eqqiaanermik suliaqarfimmi pisariaqartumik aaqqissuusseqqittoqarnerata annertuup malitsigigaa allappaa. Soraarsitsinerit aaqqissuussaanikkut allannguinerup toqqaannartumik kingunerigai peqqinnissaqarfiup allappaa. Tamannalu sulisunut ataasiakkaanut pissutsinut tunngassuteqanngitsoq erseqqissaatigineqarluni. Eqqiaanermi suliassat nunatsinni suliariumannittussarsiuussisarnermut inatsit atuuttut malillugit suliariumannittussarsiuunneqartut peqqinnissaqarfik allappoq. Laura Frederiksenip maajip arfineq-aappaanni paasissutissiinermi ataatsimiittoqarnera KNR-imut uppernarsarpaa. Suliassat peqqinnissaqarfimmi sulisunit suliffeqarfimmiillu avataaneersunit suliarineqartalissasut paasissutissiissutigaat. Suliassat patajaatsumik nikerarsinnaasumik pitsaassutsimilu naammaginartumik suliarineqarsinnaanissaat pillugu allannguuteqarfigineqartut tunngavilersuutigineqarluni. Sulisut sapaatip akunnerinnaanik periarfissaqarlutik nalunaarfigineqarsimanerannut tunngatillugu peqqinnissaqarfiup soraarsitsinerit ingerlatsinermi matumani tusarniaaneq ilimasaaruteqarnerlu pillugit malittarisassat atuuttut naapertorlugit pisimanerarpai. Peqqinnissaqarfiup oqarnera naapertorlugu sulisut tamarmik immikkut tusarniaaffigineqarput, tassa soraarsinneqarnissaminnut oqaaseqaateqarnissaminnut periarfissinneqarsimallutik. Laura Frederiksen Saanami eqqiaasuni soraarsinneqartut ilaata Sulisartut Kattuffiat, SIK, suliami ilanngunneqartoq KNR-imut oqaatigaa. Soraarsitsisoqarneranut atatillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim misissuititsilluni nalunaaruteqarnikuuvoq. Ilinniartitsisut Kattuffiat imak aamma Namminersorlutik Oqartussat sivisuumik isumaqatiginninniareerlutik ilinniartitsisunut nutaamik isumaqatigiissusiorput. Isumaqatigiissutigineqartut naapertorlugit ilinniartitsisut tunngaviusumik akissarsiarisartagaat agguaqatigiissillugu 13 procentit missaannik qaffassapput. Imak tamatuma saniatigut isumaginninnermut aningaasaateqarfiliorniarpoq, illuatungeriillu ilinniaqqittarnermut pikkorissaqqittarnermullu sulissutiginninnerunissartik aamma isumaqatigiissutigaat. Isumaqatigiissut nutaaq ukiuni sisamani 2025 aprilip aallaqqaataaniit 2029-mut, tassa marsip 31 tungaanut atuutissaaq. Isumaqatigiissut suli pitsaanerusinnaagaluartutut nalileraluarlugu imakkip siulittaasuata naammagisimaarpaa. Soorunami ullumikkut nunatsinni inuuniarnerup akisunerujussuaq aammalu ilinniartitsisut ullumikkut sulinerminni atugaat imaannaanngeqisut eqqarsaatigissagaanni isumaqatigiissutigisarput immaqa suli pitsaanerujussuusariaqaraluarpoq. Aamma taanna soorunami uagut siulersuisut kissaatigigaluarparput, kisianni nunatsinni ullumikkut inissisimanerput aallaavigalugu, aningaasaqarnerpullu aallaavigalugu isumaqarpugut naammagisimaartariaqaripput angusarput. Massakkut siulersuisut piareersarparput, siulersuisunut piareersarparput ilaasortatsinnut ima tuniniarnissaa saqqummiuteqattaarnissaa sinerissatsinniittunut. Taava taassuma kingorna taasisitsissutigissavarput. Apeqqutaaginnarpoq akuersissutigineqarnissaa ilaasortatsinninngaanniit. Maanna nutaarsiassat naatsut takusaqarfigissavagut. KNI-p orsertarfiini biilit benzinimik dieselimilluunniit orserniaraanni akiliiniarnermi aningaasanik tigummianik 100-linnik kaasarfimmit amusinissaq siunissami pisariaqarunnaassaaq. Orsertarfimmi kortimik akiliummik nunani tamalaani atorsinnaasumik soorlu Visamik Mastercardimilluunniit januaarip arfineq-aappaanni 2027 taamaallaat akiliisoqarsinnaalissaaq. Digitalimik akiliiniarnermut aaqqiissuteqarneq atuisartunut sukkanerusumik pisariunnginnerusumillu sullissineruvoq. Tamanna ilutigalugu aningaasanik tigummianik passussineq malunnaatilimmik annikillissaaq. Amerallup Kangerluani maani innaallagissap aqqutaanik Nukissiorfiup suliaqartussaanera peqqutigalugu imaatigut angalasunut aggustip pingajuaniit 17-iat ilanngullugu matoqqatinneqassaaq. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguaniit erngup nukinganik Nuummut innaallagissiortupilersuinermi sillimmataa 2024-mi anorersuarnerani kittorartoq iluarsartuunneqassaaq. Amerallup kangerluata pulaneqarsinnaanngiffiisa ullui Nukissiorfiit nittartagaanni qimerloorsinnaavatit. Sarfannguarmiut ukiuni arlalissuarni qilanaarisimasartik kiisami anguaat. Nunaqarfimmimi innuttaasut 87-iusut timersortarfeeqqamik nutaamik juunip aappaani ammaanersiorput. Tamannalu nunaqarfimmiut akornanni persuarsiutigineqarpoq. Timersortarfittaaq periarfissarpassuarnik ammaassivoq. Meeqqat Arctic Sportip saniatigut futsalimik, suloqarnermik assammillu arsarnermik aallutaqarsinnaalerput. Timersortarfittaartitsineq nalaatsornerinnaanngilaq. Kommunalbestyrelsimmi nunaqarfiit minnerit pingasut timersortarfittaarnissaannik 2017-imili aalajangeraat. Sarfannguanilu maanna timersortarfeeraqalerluni. Nunanit allanit nutaarsiassanut saassaagut. Aasaanerani timmisartorlutit Europami angalassaguit nutaarsiassaq ilinnut soqutiginarsinnaasoq saqqummiutilerparput. Timmisartunut orsussaq atorneqartartoq suli amigaatigineqanngitsoq EU paasissutissiivoq. USA-p Israelillu Iranimut sorsunneranni Hormuzip ikerasaa aamma toqqavoq. Tamanna nunarsuarmi uuliap akitsorneranik kinguneqarpoq. Timmisartumulli orsussap piffissami tulliuttumi amigaataalernissaa ernummatigineqartariaqanngitsoq EU-mi angallannermut kommissæri oqarpoq. Europa timmisartunut orsussamik massakkumut amigaateqanngilaq, piffissami aggersumi amigaateqarnissatsinnut takussutissaqanngilagut, taanna Reuters naapertorlugu oqartoq nutaarsiassaqartitsivik DR allaaserisaqarpoq. Orsussalli akiata qaffakkiartornera ernumassutissaavoq. Timmisartortitseqatigiiffimmi aningaasartuutigisartagaasa 25-30 procentii orsussamut atorneqartarput. Taamaattumik takusarparput timmisartortitseqatigiiffiit ilaasa angalaffissaraluatik akilersinnaanngitsut unitsiinnartaraat, EU-mi angallannermut kommissæri taama oqarpoq. Sapaatit akunneri sanaanerani nunatsinni angalassaguit silasiornissat pingaaruteqarluinnartut ilagaat. Tassuugu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, weekendimilu eqqissisimaarluarisi.